أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дагьаб макъаз бицин лъица, иншаллагь рахман, гьаб руччабазул хӀакъалъ бугелъул, данде гьарун ругелъул руччаби, гьезда хурхараб бицина дагьаб макъаб жо. Сунуха аварагас, гӀалайгьиссалам, цо чӀужугӀадан лъикъанила уса, гӀолохъан чӀужугӀадан лъикъун буго аварагас, гӀалайгьиссалам, росасе щибила гьабизе кколел амуха. Росасе гьабизе кколел хӀакъ щиб амуха. Цинги гӀалайгьиссаламас абулеб буго, гъосул тӀубанго тӀогьидаса бетӀералдаса бахъарго хӀатӀазе щвезегӀан, гъосда тӀад хвед гьаб рецӀалаха нилъеца, рецӀаб жо батанани, гьагъасда тӀарада щвезегӀан, гьагъалъ мацӀалъ цӀикӀкӀун вацӀцӀад гьав хадуги гьагъас хӀакълъи гӀоларила гъолда абулеб аварагас, гӀалайгьиссалам. Гьанже росасул чӀужугӀадан лъабизе, кутакалда чӀужугӀадан мутӀигӀлъизе ккола росасеха. Росас абураб жоялъа кьуризе гъой бегьуларо. Мисалалъе босанани, чӀужугӀаданалъ росаса гьикъичӀого унев сапаралъ. Гьагъалдаса гьагъав рос разиги гьечӀого гьагъи ара нахъюссинегӀан Аллагьас нагӀана, малаикзабазул нагӀана щолила гьагъи гӀаданалъ. Рос рази гьечӀого сапаралъ анани гьагъи гӀадан, тӀадвуссинегӀан гьагъадин нагӀана щолила гьагъи гӀаданалъ. Гьанже чӀужугӀадан, мисалалъе босани, чӀужугӀадан кколила, росасе ареха, гьагъа чӀужугӀадан кколила, асирлъуда вугев гӀадан, асирлъуда вугев чиясул мисалдеги гӀадан йигила. Кин абунани, асирлъудаги вугев чиясе бокьа-бокьараб гьабизе бегьулар гъосе. Гъосе определённый жо букӀун гъосе бегьулеб, бегьулар жо букӀун гъосе. Гьединго чӀужугӀаданги йигила росас аскӀой йиги гӀадан, гьагъасул балагьиялда гъоркьеги гӀаданха. Гьагъас абураб жоялъа кьуризе бегьулари гӀадан. Гьанже гъо асирлъула вугев чияс гъос цо жо гьабунани, гъосе тамихӀ гьабула. ЧӀужугӀаданалъе бегьуларила росас абураб жоялъа кьуризе. Мун пуланаб бакӀалде онге абунани, разилъун чӀезе ккола, инчӀо чӀезе ккола гъой. Гьанже цойги абунани, дой чӀужугӀадан росас да берцинго, росасда йихьулеб хӀалалъ йикӀине кколила чӀужугӀадан. Жеги гъолъ чӀужугӀаданалъ бегьуларо росасул боцӀи-малдасан щибго кьезе бегьуларила гъолъ, гьав росасул изну гьечӀого. Кьунананиги, гьасул кири асе щолила, гъолъ кьуралъул кири гьасул боцӀудасан, гъолъе мунагьги бугила гьелъул. Гьанже чӀужугӀаданалъ гъоб дагьа-макъаб цо букӀунарха, цо гӀиси-бикъинаб жо, цо дагьа-макъаб кьураб жоялъул гуро гьаб бугеб. Гьаб буго гӀураб, мисалалъе, гӀарацалъул букӀаниги, цоги-цоги жоялъул букӀаниги, лъикӀаб жо буго, гӀураб кӀудияб жо кьеялъул бугеб жо буго гьаб. Цо дагьа-макъаб, цо гӀиси-бикъинаб, цо цӀам гӀадаб, цо лъим гӀадаб, цо чадил кесек гьединаб жоялъул бицунеб жо гуро гьаб. ГӀицӀго гьаб буго гӀураб гӀарацалда хурхараб, росасда гьикъичӀого, мисалалъе, жиндирго цо гӀагарав чиясе кьезегиха, гьасул изну гьечӀого кьезе бегьуларо. Гъолъие мунагь буго, росасе амма гъолъул кири щолаха. Гьединго чӀужугӀаданалъ жаваб кьезе ккола рукъалъул, жанисеб рахъалъул ишалъул жаваб кьезе ккола гӀаданго чӀужугӀадан. Гьагъа лъимералъул щай гӀемерисеб мехалъ эмен, рос вукӀуна бетӀербахъи гьаб жо тӀалаб гьабулеб. ЧӀужугӀадан рокъой йикӀуна, лъимер гъолда цебе букӀуна, лъимералъе тарбия кьезеги гъолъ тӀадаб буго гъолда. ХӀакъаб жо берцинал бицине ккола гъолда, гьаб жо бегьуларо, гьаб бегьула, кинаб жо бицине ккола гъолда, лъималазда. Хасго гьаб заман, интернет, телефоналде руссун, гьаб заман эбел-инсухъе гӀенекке абураб гьечӀо гьанже. Имамас абураб жоги гьазе гьавалдаса ар гӀадаб жо ккола гӀолохъа лъималазе. Щай абунани, гъоб интернеталъ сверизабун, бетӀер сверизабулев гъоз. Гьаб школа лъугӀичӀого лъимерда кодоб дица абилаха телефон бахкизе кьезе бегьила. Хасго чӀужугӀаданалъ кьезе бегьила. Росасул изну гьечӀогоха, чӀужугӀаданалъе сунатаб кӀал кквезецин бегьула. Гьединго гьаб заманалъ кутакалда бугеб жо буго гьеб, росасда хӀалкӀолареб жо чӀужугӀаданалъ гъосаса тӀалаб гьабизе бегьиларо. Гъоса хӀалкӀолареб жо, гъо дуца гьаб тӀалаб гьабе, гьай чӀужу, гьазул рокъо гьадинаб жо буго, гьазул рокъо гьадинаб жо буго, нилъер гьаниб гьечӀо, гьадинаб жо гьазул буго, нилъер гьечӀо, чӀужугӀаданалъ багъализабула кинабго жоха. Гьагъаб кӀванагӀан, гьагъаб, диналъул вацал, кӀванагӀан гьагъалдаса цӀуне, росдаса кӀолареб жо, цогидазул букӀунин абун, асул букӀине кколаро, асул букӀине хъван бачӀунеб киса гъос тӀалаб гьабилеб. Досие хъван батани, Аллагьас досие гьадигӀан жо щвезе хъван батани, асиб хъвачӀо баси бегьулелъул. Щивав чияс цого хӀалат букӀунарелъул. Аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго, щий чӀужугӀадан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, щий чӀужугӀадан йигониги, жиндир росасасан жинца тӀалаб гьабулеха, гъосда хӀал кӀолареб жо. Гьаб жо дуца чӀезабе, гьаб машина обязательно нилъер букӀине ккола, гьаб бокьарас бахъизе ккола дуца. Гьагъадинан, мисалалъеха, гьадинан дуца росаса хӀал кӀолареб жо тӀалаб гьабунани, аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго, гьагъи гӀаданалъе шафагӀатлъул бутӀа гьечӀила гьагъи гӀаданалъе. Жакъа къец балеб жо буха халкъалъ, доб дуниялги гӀуцӀулеб, гьединго дуниялалъул кьер-кьерал дол берцинлъабазде халкъалъул пикраби бусараб къоялъ, берцинго нилъ кутакалда хӀажалъулеб дарабазул цояб ккола, нилъ гьаб заманалъ хӀажалъулебха, гьаб дуниялги гӀуцӀулеб, гьадигӀан кутакал гьаб жо унеб заманалъ нилъ хӀажат, хасго гьаб ахир заманалъ, гьаб заманалъ нилъ хӀажалъулеб ккола ТӀадегӀанав Аллагьас кьураб жоялда разилъи. Гьанже доб гӀадамаца гӀуцӀулеб дуниял ракӀ машгъуллъизе биччачӀогоха гӀицӀго Аллагьас кьураб жоялда разилъи. ГӀадамаца щивав чияс, мисалалъе букӀуна, Аллагьас лагъасе кьун букӀунила бечед гьавулила лагъха. Гьанже гьав чи мискин гьавунаниха, гьав чи къосине рес букӀунила. Гьасул бечелъи тӀаса анани, гьав чи Аллагьасе гӀасилъизе рес букӀунила. Гьанже мискин чи вукӀунила, гьав чи Аллагьас бечед гьавунани, гӀасилъизе рес букӀунила гьав чи. Гьединан Аллагьас щибаб жо рекъезабун бугила, щивав чиясе рекъезабун бугила. Аллагь разилъиялъул хӀакъалъулъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, кьуралда разилъи тӀагӀунареб боцӀи бугила гьеб. Ай, нилъее кьураб жо кигӀан дагьаб кьунаниги, кигӀан гӀемераб кьунаниги, гъолда разилъун чӀей чи, гьагъаб тӀагӀунареб боцӀи бугила. Гьанже дуниялалъул боцӀи кигӀан гӀемераб бугони, тӀаса уна гъоб. Балагье, цогӀаги чи вугес хвараб мехалъ жинца цадахъ жо босарав чи вугев гьечӀого. БоцӀи гъос нахъа тола, хадурги ирсилазе уна, жинда хадур ирсилатас цебе гьанже щивав чияс жодор хадур хвезабулевлъул, балагье, гъоб хвезабун уна гъодина гъоб. Кинги гъоб мунфагӀат босизе щвеялдаса уна гъоб. Гъосухъа бахъун чӀаго вукӀаго, бахъун унги, ялъунани цо кинаб гӀилла ккунги гъосаса гъоб унаха. Гьанже, мисалалъе, нилъеца абулаха, бечедав чи вугила, къайи гӀемерав, гьебмехалъ гӀемераб боцӀи-мал жинди буго, гьединав чи вугила абула нилъеца бечедав чи. Бечедав чи кколаро. ШаргӀалъ абулев гьев чи бечедав чи кколарев. Аварагас, гӀалайгьиссалам, абулев, бечелъи къайи-матахӀ абураб жоялда абуларил абулев аварагас, гӀалайгьиссалам, бечелъи. Гьеб гӀемераб букӀиналда, къайи-матахӀ, гьебмехалъ рукъалъул гьеб доб машина, боцӀи-мал, гьеб жо гӀемераб бугев чиясда бечедав абуларил. Бечелъи кколила рекӀел ракӀ бечелъи. Ай, ракӀ гӀорцӀи. РакӀ гӀорцӀараб бугонани, дагьаб бугонаниги гъоб дуниялалъул боцӀиялда пайда кьола гъолъ. РакӀ гӀорцӀараб гьечӀонани, кигӀан гӀемераб бугони дуниялалъул боцӀиялъ гъосе пайда кьоларо гъолъ. Мисалалъе босана, цо 100 000, 200 000 щвана чиясеха, цо боцӀи жо бичун щвана гъосе 200 000. Гъосул гъолда лъугӀулар, гъосе бокьула жеги тӀаде щвезе, тӀаде щвезе, тӀаде щвезе, инсанасул тӀабигӀат ккола гъодина. КигӀан гӀемер щунги тӀаде щвезе бокьула гъосеха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулеб буго, доб кӀудияб талихӀ бугила, гьединго алжаналъул рохел бугила, исламалда жив тӀоритӀун ккарав чиха. Гьединго чара гьечӀеб къадар гурого доб магӀишаталъул жиндир гьечӀев, гьагъадагӀан чара гьечӀев, цо хӀажалъулеб къадар квен-тӀехалъе, бетӀербахъиялъе жив хӀажалъулеб, рукъ-миналги буго гьебмехалъ цо дагьа-макъ бетӀербахъияб жо бугев чиха. Гьагъадина жоги бугев, гьагъалда жив разилъун чӀарав чийил абулев аварагас, гӀалайгьиссалам, кӀудияб талихӀ бугила. Цо мисал, дов, цо къиса бицина дов ГӀиса гӀалайгьиссаламасул ккараб, ГӀиса гӀалайгьиссалам заманалъ вукӀуна цо МалгӀун абун цӀар абулев чиха, бахиллъиялъе гӀоло абулев вукӀуна гъоса МалгӀун абунха. ШайтӀаналда абулаха лъица МалгӀун абун. Гьанже гъоса абулев вукӀуна гъов бахилав, садакъа-хайрат гьабизе кӀоларев чи вукӀиналъ, гъоса МалгӀун абун абулев вукӀуна гъоб заманалъ. Гьанже цо къоялъ гъазаваталъ ине бокьун цо гӀолохъанчи вачӀун расухъеха, ас абула: «Я МалгӀунила, жиндие цо гъазаваталъ ине бокьун бугил», абулев асха. Жиндие гьеб цо, гъов вукӀуна гьагъав чи, хвалчаби гьарулев чи вукӀуна. Жиндие гьаб хвалчен щайила дуца кьолареб, садакъа щайила жиндие кьоларел абула ас. Гьанже гъов чияс гъов нахъчӀвала гъовха. Гьанже дов гъазаваталъ ине бокьарав гъовги пашманлъун инарищха, щолеб чӀелъул гъосие гъазаваталъ инеги гъовги, ну, хвалченги гьечӀо кивго ине. Гьанже гъов живго гьагъав чиги, гъоса гъоб абурав хвалчаби гьарулев чиги, гьагъавги пашманлъулевха. Кин букӀаниги гъос хадув чиги витӀун ахӀун вачӀунев тӀадвуссунги гъовха. Гьанже гъов чияс гъосе серано кьолеб буго, хвалченги кьолеб буго, босун нахъвуссун, гъов хвалченги босун унеб мехалъ, гьанже асда дандчӀвалев дов ГӀиса гӀалайгьиссалам дандчӀвалев цо 70 соналъ гӀибадат гьавулев гӀабидгун цадахъ. ГӀабид абу гӀибадат гьавулев чи гьагъавгун цадахъ унев ГӀиса гӀалайгьиссалам дандчӀвалев. Цинги гьав чияс ГӀиса гӀалайгьиссалам гьикъулев асда, гьаб хвалчен кисала дуе щвала абунха. Гъос абулев дов, «АгӀтӀанигьи малгӀун» абулев, гьадав дов малгӀун абурав чияс кьунин абулев асха. Цинги ГӀиса гӀалайгьиссалам велъулев гъов чи садакъа-хайрат гьечӀо, гъов заманалъ, гъодинав вукӀиналъ малгӀун абун жинде абурав чи гъовги вукӀун ГӀиса гӀалайгьиссалам велъулев. Цинги гъовса гъовги абун ГӀиса гӀалайгьиссалам унеб мехалъ, ну, гъов малгӀун гьагъав чи, сул кӀалтӀасан уна ГӀиса гӀалайгьиссалам, гьагъав гӀабид вуцахъ. Цинги гьагъав чияс жиндирго нафсалде жанибе гъосда, жиндиде жанихун гъос абулев ракӀалде хиял гьадин абулев гъосха, дун вахъунеги вугила, балагьулев вугила. Дов ГӀиса гӀалайгьиссаламасегиха, дов цадахъ вугев, дов 70 сон гьабураб гӀибадат гьабурав чиясеги. Гьанже дов гӀибадат гьавулесги абулеб буго, досухъги балагьун, дов кӀалтӀа чӀунар, дов малгӀун абун гӀадамаца абулев чиясе, дов гӀабидас абулев, жив лъутулев вугил абулев, гьав малгӀунасда аскӀосан, гьасул цӀаялъ жив вухӀиялдасан. Гьас гьединан абулев гъосехъ, ракӀалде кколев гьасай. Гьанже цинги Аллагьас вахӀю рещтӀуна дов ГӀиса гӀалайгьиссаламасде, ГӀиса гӀалайгьиссаламас абулев азда, дов вахӀю рещтӀун Аллагьас, дуца абейила, ГӀиса гӀалайгьиссалам, гьав дир мунагь гьабурав лагъ гьечӀищ гьав, малгӀун абун жинде абулев вукӀарав гӀадамас. Гьав лагъас абейила, дица дур мунагьал чуранил абейила. Сундалъун абуна, гъоб хвалчен садакъа кьеялдалъун, гьединго дуе гъов вокьиялдалъун, мунагьал чуранил абейила гъоса. Гьанже дов гӀабидасда, дов гӀибадат гьавулев чиясдаги абейила, дур гьудул вукӀунев вугила алжаналда гьагъав гӀадамаца малгӀун абулев чи. Аллагь тӀасагилъун. Цинги гьаб жо ГӀиса гӀалайгьиссалам жинда абидал, дов гӀабидас абунила. ГӀабидас абулев, валлагьила, жиндие алжан къваричӀила гьев чигун сах абулев. Гьанже балагье гъолъул ккараб жо. Цинги ГӀиса гӀалайгьиссаламасе вахӀю гьабун, цинги Аллагьас цӀидахъин абулеб буго, мун разилъичӀила дир доб хӀукму-къадаралда. Дуца хӀакъирги гьавунила жиндир лагъ. Гьанже дица мунги гьавулев вугила махӀрумлъун дов алжаналъул дуе букӀараб даража, дов малгӀун досие кьунила жинца, гьанже досие букӀараб, жужахӀалъ букӀараб жаза жинца дуеги кьунин абулев. Гьанже балагье гъоб садакъа-хайрат, садакъалъул, гьаб мисал, садакъалъул буго кутакалда гъоб цо хвалчен кьеялдалъун гъов чиясе щолеб даража бихьулев вугин лъеда. Цо дагьаб жо гъоб садакъалъулги абила, нилъеца Сиражул ХӀадисаги бицана нилъе гъобха. Хун хадуб гьабулеб садакъалдасан, чӀаго руго мехалъ гьабулеб садакъа цебе чӀолаха нилъеда. Сиражул ХӀадиса бицана нилъее гьеб. Гьанже жеги балагье гъоб, гӀурмиялъ хадуб бачӀунеб садакъа хирияб букӀунарищ нилъее? Цо дуца кьезеги кьун, кваназеги кванан лъугӀулеб садакъалдасан гӀурмиялъ лъугӀулареб садакъа лъикӀаб букӀунарищ нилъее? Садакъатун жариятун абулда. Кинаб садакъа гьеб кколеб? Гъоле нилъер балеб мажгит буго. Гьанже балагье, гъо мажгит балеб буго нилъер, мажгиталде кигӀанха гӀарац къваригӀун. Гъоле гурин гӀурмиялъ хадуса лъугӀулареб кири, даража гъосие щвезехъин буго гьагъа мажгиталде гьагъаб гӀарац кьунан. Гьанже нилъеца цо чакаралъул пачка, мисалалъе босулеб жоха. Чакаралъул пачка кьолеб буго. Ана босана, щвана дие, дица гъоб хӀалтӀизабуна, хӀалтӀизабуна, определённый замана лъугӀана дир, кванан лъугӀана, Кири щвана гъолъул, ана гъоб кири. Щосе щвана гъоб, тӀокӀаб гъобла лъугӀана. Гьанже гъоб мажгиталде кьураб, мадрасалде кьураб, гьединго кьоде нухде кьураб, абадиялъул бачӀунебищ гъосда хадуб кири? Хириял диналъул вацал, гьари буго цо чӀужугӀаданалъ, цо чияца бицунеб жо божуге, хӀинкъуге гъолда. Вагь, жинде гьаб жо гьай гӀаданалъги абуна, гьанже жинца щиб гьабилеб? Гьанже жиги гьаб жоялде ккелагури, гьалъ абураб жо абун, цо чӀужугӀаданалъ абуралда хӀинкъулеб. ХӀинкъуге гьелда. Нилъ хӀакъал нухда ругегӀан замана щакдаризеги бегьуларо, хӀинкъизеги бегьуларо. Цо дагьаб жо абила, цо гьаб мадрасалда, дихъе хабар, имам вугелъул дида рагӀичӀого букӀунаро, бицунеги кколаро, аскӀор рачӀунги бицуна. Гьари буго, диналъул вацал, мадрасалда бугеб жоялда гӀайиб чӀваге, ракъулел ругила, кваналел ругила, къечезарулел ругила, гьеб жо букӀунаро мадрасал. Дица абулеб, 7 соналъ цӀалана дун мадрасала. ТӀоцебе дун МахӀачхъалде ана, Дивалде ана дун. Гъоваса дун сразуго витӀана Шамхалде, группа бабун дове витӀана. 6 соналъ цӀалана дун. Гьебалда гӀорцӀун тӀаса ккезе кваназе кьола. Дица абулебищха, лъабго порция бахъананиги гьагъабги кьола гъосе. КӀалъалев чи унаро гӀадан. Цебе лъугьа гьадинаб кӀудияб жо, баса кваназуса, бокьанагӀан босе кьола. Гьанже, гьениса 6 сон лъугӀана хасвана МахӀачхъалда гъобго хӀалдиевал. Гъобаги кигӀан бокьанагӀан кваназе букӀун. Гьединго дун гӀасав цӀалана 2 сон. Щай абулеб дица гӀасабги гӀайиб чӀвалев? Щибниги гӀасаб дица абулебищха, 2 сон цӀалана, дида тӀинкъир гьебалда бихьичӀо. ГӀадамаца бицарал божуге. Цо вукӀуна мадрасала, цӀалиги мадрасаги риххарав, вацӀцӀазеги бокьичӀо, кваназ жоги кьоларил абура, гьагъадина чагӀаца бицарал божуге, диналъул вацал. Гъоз эбелалда бицуна гъоб, эбелалъ цогидал бицуна, гьадина уна гъоб. Гьанже гъов сабаблъун ккола цогидав лъимер мадрасалда эбелалъуса витӀичӀонани кваназе квен кьолечӀилан, гьав чи сабаблъун ккола гъалъ. Гьасиб буго лъумуна. Кудакал хӀинкъизе ккаро. Цо чӀужугӀаданалъ бицанани гьалда, гьалъ гьалда бицанани, гьаб бицаралъе щола гьаз киназего буго мунагь, цо-цогун гьадин уна гъоб. Цо гьалъие чун хутӀуларо, гьагъаб цадахъаца гьагъаб мунагь гьалъие бачӀун. Гьари буго гӀайиб чӀваге мадрасалазеги, идарабазеги гӀайиб чӀваге. Нилъеца, мисалалъе, дун имамлъун вукӀин абун, дун просто гьабаала сабаблъун ккарав чи, дис щибни жо кӀолев чи гуро дун. Я дида гьаб гьабизе ракӀалде ккун гьаб гуро, дида гъоб гьабизе лъугьани кӀвезе гьечӀо, щай, дир жани гъодина къуват гьечӀелъул. Устарас абура, кӀудияс, идараялъ, муфтияс лъазабура жо, гъоб жо абура мехалъ, гӀажаибго уна гъоб жо. Кин унги уна гъоб. Амма дунго лъикӀ вахъун, Аллагьасе гӀоло гьабизе лъугьан, дида гъоб кӀвезе гьечӀо. Щай гъодина къуват дихъ гьечӀелъул, дилъ жани гьечӀо кин уне? Унаро гъодинав. Просто дун сабаблъун ккезарав чи, гьединго Сиражул ХӀажи, нижехъе щвараб жо, нижеца малъараб жо, нижеда абухъ гьабизе ккола нижеца. Хисабизе бола, нужедаги, диналъул вацал, абураб жо абухъ гьабе. Гьелдаса бигьараб жо. ТалихӀ гьечӀев чиясе нахъулъ-нахъе чи ватана меха талихӀ гьечӀев. Мисалалъе, нилъер устар вукӀинчӀани, дица, валлагьи, гьедун абулев, гьадаб Сириялда, гьадаб ГӀиракъалда кӀиго кӀочо ару рукӀуна гьабал. Гьав устар нилъер СагӀид афанди, АхӀмад-хӀажи афанди, ГӀабдул афанди устар, гьав устарзаби рати нилъер кӀудияб талихӀ буго. ГӀодизе ккараб хӀал букӀина нилъер, гьал чагӀи рукӀинчӀана, гьаб тӀарикъаталъул жо букӀинчӀана, нилъ гӀодизе ккараб хӀал букӀана. Нилъ вац гӀадин цоцазда гьоркьор чӀезарал чагӀи руго гьал тӀарикъатал чагӀи. ГӀайиб, уф абураб рагӀи нилъеца абизе бегьуларо гъоз. Абулезеги кӀалкъазабизе ккола нилъеца. Аллагьас нилъее хӀакъ хӀакъалъулъ бихьизе, батӀул батӀулалъулъ бихьизе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.